ХӀара дешнаш леррина ду шен хьом йийцича, шен дикачу цхьаъ бен воцчу вешин Ахьмадина, Адамигара. АллахӀ Дала декъал войла хьо винчу денца, сан хьоме, сан дика ваша. Дала дукха а вахавойла хьо могуш-маьрша, ирс-аьтто болуш. Ма кӀезиг хӀума дац, ваша боху, ма доккха хӀума ду-кх. Хьуна улле хӀоьттина массо а хӀуманна тӀехь хьуна ваша хилар. АллахӀ Дала аьтто болуш хуьлуьйтавойла хьо массо а хӀуманна тӀехь, хьан дагара лаамаш кхочуш хуьлийла. Шера болуш хӀора а некъ, хьуна хьалхара дӀа ца къовлуш ирсе некъ, оцу Везачу Дала Ша реза мел воцуш долу гӀо гена доккхийла хьуна, нехан бӀаьрг сардам, иштта йоӀаржонах АллахӀ Дала ларвеш, дукха вехийла хьо тхуна, могуш-маьрша, массо а хан чохь самукъане волуш, тӀе гӀо деана халахетар ца хуьлуш, хьо везарш, хьайн безарш гӀо ца гуш, ирсе вахар хуьлийла хьан, Деле доьху оха хьо могуш-маьрша дукха вахавар тхуна. ورقب الرايات تصلى برياح الانتصار، فإذا البرق تجلى فارقبوا شمس النهار، وارقبوا الرايات تصلى برياح الانتصار. مسلم جاء كبرق.